yua dah ñu laĭ ča, dŏ anŭn ñu laĭ Ơi Adai brơi mơ̆n ñu laĭ ča. Ơi Adai hmâo brơi kơ drơi snăn ôh, Ơi Adai brơi drơi, hmâo tơlơi dŏ jăk, Ơi Adai brơi drơi dŏ bơnai, mă mô̆. Ƀiădah hơdip tluh, tluh anai, tluh rih anŭn, anŭn jing mơ̆n yơh. Ih lăng phim anŭn, dŭm ta tơlơi, tơlơi ta tơlơi sŏng rŏk. Ƀiădah drơi kơdŭn gơ̆ tŭ anŭn. Snăn yơh. Anŭn kâo mơtă mơtăn hlăm tơlơi anŏ video anai, ti anŏ kơ tơlơi new Jrai anai. Snăn. Ok. Bơni ih lu yơh, tơlơi hiăp sa tơlơi yôm ih mơtă mơtăn ană ƀôn sang anŭn hmâo 12 mơnit. Anai lăng tŏ anŭn pơkŏn dơ̆ng, tơlơi yet lĕ anŭn lĕ yua dah, dêh kiăng tơña lu ană ƀôn sang ta ñu thắc mắc ƀu kơm thâo gum gôp ôh. Mrô sa lĕ ră plơi pla ta anai lĕ ñu lĕ kơnơ̆ng tơlơi đaŏ yơh. Ñu lĕ brơi Ơi Adai ngă, ta kơnơ̆ng ta đaŏ đôč. Hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai lĕ yơh. Ih pơblang ană ƀôn sang ta thâo. Ñu laĭ snei, Ơi Adai, Ơi Adai brơi ngă. Ơi Adai, ih ƀuh Ơi Adai brơi ngă, Ơi Adai dŏ hlăm mơnuih. Lah. Yua mơnuih drơi, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi hriăm, tơlơi ñu blŭ, ƀiădah tơlơi juăt lah. Tơlơi juăt jing tơlơi Yuan pia lĕ kơ hiến pháp, hoặc luật pháp, ñu hmâo, hlăm tơlơi pia Yuan pia hiến chương. Yua anŭn drơi anŭn, sĕ si drơi đaŏ, Yuan pia có đức tin, nhưng mà chưa được chính xác. Drơi mơ̆ tơlơi đaŏ, ƀiădah lĕ ƀu ka thâo klă kơ tơlơi đaŏ. Anŭn ñu laĭ yua Ơi Adai dŏ kơ snŏk ƀơi ih mơ̆ kơ ví dụ ih ngă hma ih jak, hma ih jak, ui lui hma ih anŭn, ih kiăng lĕ brơi mơdêng ñu thâo hrĕ mơ̆ hơjăn ñu. Ơ lah. Anŭn ta anŭn jah hma, ta anŭn jah ñu, tlôm ñu, lah čô tui, lah kuar, lah anŭn čoh klei, anŭn kơ jing lah drơi ka, anŭn ka, drơi gôn ia jan ia hlim lĕ. Ih lĕ brơi Ơi Adai ngă, brơi Ơi Adai ngă. Ơ, anai Ơi Adai ngă. Ta hai sĕ si kŭt kŭt tô, Êster hăng Môrdekai. Ƀiădah mơ̆ Israel trŭn drơi kiăng tơlơi pioh mơ̆ng pơhlač tơlơi săn tơlơi. Hŏm tơlơi gir hŏm tơlơi săn tơlơi. Ơi Adai ñu sang lĕ lĕ. Ih dơ̆ng kơ tơlơi dŏ pơ sang ñu, tơlơi Ơi Adai, Ơi Adai. Ơi Adai ñu dŏ lăng tui hlơi brơi mơnuih čon ñu thâo krăl Ơi Adai mơnuih lah. Snăn. Yơh leh. Bơni ih lu. Tiang. Kâo bơni kơ ayŏng, laih anŭn kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo tơlơi ƀuăn tơlơi ayŏng adơi gơmơi. Tơlơi anai ayŏng lĕ yua yôm yơh, čang kơ ƀôn sang ta thâo gum gôp ih. Laih čang kơ thâo khăp, thâo pap, thâo lăng tơ̆ng ta, yua yơh. Tơm tui hmâo hmư̆ yơh ayŏng lĕ anŭn tơlơi, hmâo tơlơi jơnum laih ta, tơm hmâo ƀôn sang ta dŏ. Anŭn ta lĕ thâo lĕ, hmâo tơlơi jơnum anŭn thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Anŭn kơ lĕ Ơi Adai thâo čang, thâo ƀuh ta, thâo krăl ta, thâo krăl sĭt. Anŭn yơh lĕ. Samơ̆ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hmâo laih tơlơi đaŏ. Kơ mŭt mơ̆ tŭ dua čô ayŏng ƀĕ, dua čô ayŏng blang. Hmâo laih tơlơi đaŏ kơ. Samơ̆ tơlơi jơnum tơ anŭn. Tơm truh Yuan nao, anŭn Yuan lĕ đaŏ lĕ anai lĕ anŭn kơ mơi brơi. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn anai ih mĭn ih ƀuh lĕ. Ƀu hmâo jing đaŏ dơ̆ng kơ Ơi Adai. Anai jing Ơi Adai dŏ kơsem dŏ lăng. Hĭ anai Yuan lĕ đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi anŭn. Jing đaŏ kơ mơnuih kơ tui kơ mĭn kơ ƀuh. Ƀu ñu lĕ đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi anŭn. Tơl ƀu kơnang tơ jing kơ Ơi Adai. Ƀu kơnang kơ mơnuih yơh, ƀu mơnuih brơi. Tơlơi anŭn yơh kơ ƀuh, kơ pơmĭn dŏ kơsem. Ƀu lĕ đaŏ lĕ anai mơi brơi, đaŏ anŭn mơi brơi. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Yơh tơlơi ayŏng lĕ mơ̆ng anai anŭn kơ ƀuh yơh, đah yơh kơ lăng. Mơ̆ tui yơh ayŏng adơi ta anai. Ƀu ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai, jing arăng ngă sat kơ ta anŭn jing ta đuaĭ yơh. Rơnŭk ơi Pôl anŭn sĕ mơ̆n. Ơi Pôl tơ ngă kơ ƀing đaŏ kơ. Ƀu ƀing đaŏ kơ kơnơ̆ng kơ đaŏ kơ Ơi Adai, kơ thâo krăl sĭt Ơi Adai. Jing kơ đuaĭ yơh. Ƀu ñu lĕ ngă, đaŏ mơ̆ arăng anŭn. Tơ ngă kơ anŭn ƀing đaŏ yơh. Ƀing jơnum kơ đuaĭ čah lah čang lưng yơh. Tơlơi ta anai ăt sĕ mơ̆n. Abih bang ta. Kâo yơh đăp tơ ih tŭ đeh. Snăn kâo tŭ kơ mŭt đưm đă hă, hlâo kâo mă ka thâo krăl anŭn tơlơi sĭt ră pia tơlơi đaŏ. Snăn kâo dŏ phun tô lăng ñu pia ti đa čar lĕ, năm 90 là Hội Thánh Tin Lành miền Nam Tam, là thuần túy. Lĕ jing ră pia thuần túy, tơlơi rơgoh, tơlơi hiam. Biă lĕ tơ mơ̆n lĕ ñu ngă sat mơ̆n ƀiădah lĕ ñu đơ biă. Truh ră anai hĭn ñu pia cam đoan cam kết leh tơl hŏng truh kơna. Snăn sĕ si Yuan ñu pia lĕ, vương quốc của thế gian là khác, vương quốc của Đức Chúa Trời là ñu khác. Ñu tha, tơlơi lĕ, tơlơi lŏn ala, lŏn tơnah, tơlơi mơta, anŭn mơtao lŏn ala ñu pha ra. Ƀiădah lŏn adai lĕ ñu pha. Snăn yơh sĕ si cộng sản anai lĕ, ñu mă lĕ, phung lĕ, lŏn ala ñu mă lĕ, ñu điều 68 ih lăng đe điều hiến chương. Tin Chúa phải có sự yêu thương lẫn nhau, yêu thương nhân loại. Anŭn ñu mă tơlơi anŭn, tin Chúa phải vâng phục nhà cầm quyền. Nhà cầm quyền đó là từ ai? Nhà cầm quyền là từ Đức Chúa Trời thành lập là nhà cầm quyền từ cái đầu óc con người. Anŭn, tơlơi anai sĕ či, tơlơi nhà cầm quyền anŭn lah. Yua anŭn yơh sĕ či lu phŭn tơ Nikôdem. Či ngă Yang Yêsu anai, tơdah ih amâo tơkeng ih phrâo, ih amâo dưi ƀuh ƀôn lan pơtao Ơi Adai ôh. Yua dah Nikôdem ñu tui hloi anŏ Rôma, Rôm. Ñu jing luật sư, yua lah luật sư, yua lah giáo sư, yua nai pơtô. Ƀiădah ñu amâo hmâo jum Khua Yang Yêsu. Ñu čang kơ kơnuk kơna anŭn, ƀing ƀing kơ ñu, ñu čang kơ anŏ lŏn ala anŭn, lah kơ ñu. Anŭn ta lah, tơlơi đaŏ lah hlăm Ơi Adai ta, hlăm Ơi Adai. Cho nên sĕ či, tức là Tin Lành này là không phải là Tin Lành từ bất cứ quốc gia nào không có. Tin Lành là từ Đức Chúa Trời. Từ trên trời, không phải là từ thế gian, không phải là từ con người. Bất cứ quốc gia nào không có. Tin Lành là từ Đức Chúa Trời, mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi đaŏ, tơlơi mrâo mrang jăk anai mơ̆ng Ơi Adai pô. Ƀiădah ñu čang gai tơdah ñu laĭ kơ ih gưt kơ kơnuk kơna. Či ngă tơlơi gưt kơnuk kơna. Anŭn, wơ̆t ih ƀĭt ƀĭn lu tuh pô anŭn ih nao tơl ih phải nao, ñu brơi ngă, anŭn tŭ ñu gai, ih ngă. Tơlơi đaŏ ih anai wơ̆t wă kông amâo hmâo tác dụng. Ih dah ih sa ai ñu lah. Đa kăm đuan kơ sa ai lah. Cho nên sĕ či Ơi Adai ñu hơngah. Dŏ anai. Tơdah ih kơnơ̆ng anŭn yơh, ană čư̆ čhiăng tơdah Yang Bơngăt Jăk, Yang Bơngăt Hiam ñu mă bruă ñu anŭn, ñu amâo čang nao ôh. Ƀiădah čang nao ñu lah, ƀiădah ñu amâo duah ôh. Phŭn gŏ kŏ čơ̆ng hnoi, ñu amâo čang nao hriăm ôh, kơ hăm tơlơi pơhiăp, tơlơi phiăn. Ƀiădah, tơdah ñu dŏ anŭn tăp anŭn, tăp anŭn, tăp anŭn, anŭn jing hơăi mang ôh. Anŭn drơi phải nao hriăm, tơlơi Ơi Adai blŭ, tơlơi Yuan tŭ, tơlơi Êđê tŭ, tơlơi Jrai tŭ, ƀiădah Yuan là cũng là tài liệu từ Đức Chúa Trời. Mơ̆ng khua pơtô, mơ̆ng khua Mêsir, mơ̆ng giáo sĩ arăng dih arăng jing hlăm tơlơi phiăn, hlăm tơlơi Ơi Adai blŭ. Ih đa tơdah ih hơngah tơlơi Yuan ih soh laih. Đa ih hơngah tơlơi Mi ih soh laih, čang kơ Êđê kah. Ih hơngah kơ anŏ khua pơtô đa khua pơtô ih soh. Khua pơtô anai mơ̆ng hlơi, mơ̆ng ñu tơbiă rai. Ih phải phân tích. Yua phải anai mơ̆ng ñu tơbiă rai, ih phải phân tích. Drơi amâo hmâo ngă ôh kơ kơnuk kơna. Lah, kơnuk kơna anŭn mơ̆ng hlơi ñu tơbiă rai. Ƀiădah tơdah kơnuk kơna ñu amâo hmâo čăm biêng theng nua ñu brơi tơlơi ngă jih jang ñu amâo ngă sat. Đó là ok. Kơnuk kơna anŭn từ Đức Chúa Trời ñu thành lập. Thì chúng ta cũng là vâng phục nhà cầm quyền. Chúng ta rất vâng phục nhà cầm quyền mà. Ƀiădah nhà cầm quyền không tôn trọng về và người lựa chọn quyền của nó ý. Ok, djơ̆ laih ih lĕ yơh. Bơni ih lu. Tơlơi anai dơ̆ng tơlơi kiăng tơña dơ̆ng. Kơ tơlơi hơdră ră anai lĕ lu ană ƀôn sang wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái anai, ñu lĕ tui ĕp tơlơi đaŏ ñu lĕ. Hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi anai lĕ, ñu lĕ tui ĕp, đi tìm ñu yua anŭn, tự do tôn giáo ñu lĕ. Hiư̆m ƀơi tơ ih pơblang kơ ană ƀôn sang ta yua ñu tự do tôn giáo, hiư̆m ƀơi tự do tôn giáo. Tự do tôn giáo. Như thế nào là tự do tôn giáo? Anŭn ñu lĕ đi tìm tự do tôn giáo ñu lĕ, anŭn ñu lĕ anŭn. Ană ƀôn sang ta tui ĕp, kiăng hmâo rơngai tơlơi đaŏ ñu lĕ. Samơ̆ tui kâo ƀuh, kâo pô yơh hŏ, kâo ruai hlâo, kâo pô lĕ, tơlơi đaŏ kâo hmâo laih. Ră anai kâo tui ĕp tơlơi rơngai tơlơi hơdip kơ čar anai. Tơlơi đaŏ kâo mơ̆ng kâo hmâo laih, tơlơi kâo ngă tui, tơlơi kâo ngă hiam, kâo tlaih ƀơi anăp Ơi Adai anai yơh. Bơ ră anai anŭn mơnuih anŭn, mơnuih čruk lian lu mơnuih. Tui ĕp tơlơi đaŏ lĕ anai dơ̆ng. Hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ. Anai, tơlơi đaŏ, sĕ Yuan pia là tôn giáo là gì? Tôn giáo là từ con người người thành lập ra để tôn thờ một cái giáo chủ đó. Ñu pia kơ tơlơi đaŏ anai. Ƀiădah lĕ, arăng laĭ lĕ, sĕ či anŭn tôn giáo, ñu pia cái từ ñu tôn giáo hay là Tin Lành hay là đạo Phật, tin này vân vân. Ƀiădah lĕ tôn giáo anai lĕ, ñu pia là tôn trọng là tức là tìm cái một chủ anŭn cái từ cái đầu óc con người. Rơ̆t đaŏ rơ̆t lĕ, tơlơi đaŏ kơ sĕ tơlơi čơnă. Hlơi pô hưn Yêsu jing ană Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hlăm ñu lĕ ñu hlăm Ơi Adai. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist, pô ană Ơi Adai anŭn yang jhat lŏn tơnah anai ñu amâo jum ôh. Tui si tơlơi Yôhan, kơdrêč 14, êlan 17, 14. Jing Yang Bơngăt Jăk jing tơlơi sĭt nik. Lŏn tơnah anai không bao giờ chấp nhận, amâo hmâo tui jum ôh. Ñu amâo thâo kral Yang Bơngăt Hiam, ñu amâo thâo kral phung đaŏ, ñu amâo kral ƀing anai ôh. Tui ih ƀuh lĕ ƀing ƀu dŏ jum hơnai lĕ, ƀing ƀu lŏn tơnah lĕ hơnai lŏn čar lĕ ƀu dŏ jum Ơi Adai hơnai tui ih ƀuh. Tui ih thâo yơh. Tui jum anai hă? Snei. Tức là có ví dụ là một cái nước Hoa Kỳ, nước Hoa Kỳ là ñu đọc bản tuyên ngôn, tức là ñu mă tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tức là ngày 14 tháng 7 1776, tức là đọc bản tuyên ngôn. Ih lăng ih lăng lu pô hiăp. Hlơi pô tơkeng mơ̆ng Ơi Adai, hmâo tơlơi hơdip tăp tơr, mơ̆ hmâo pô dưi ngă sat, hmâo pô dưi tŭ juă ôh. Yua anŭn, ñu sĕ či quốc gia đó là ñu quốc gia không phải là ñu tơlơi tê là đầu óc con người. Ñu mă mơ̆ng Ơi Adai pô ti dlông. Samơ̆ sĕ či Cộng hòa, mơ̆ là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, tức là thuộc về cộng sản lĕ, ñu mơ̆ mă ôh, nô tơlơi ñu pia đọc cái bản tuyên ngôn mơ̆ng từ Đức Chúa Trời. Mơsĕ či Yêsu ñu ăt đọc bản tuyên ngôn mơ̆n. Trước khi ñu jing pơtao. Luca chương 4 câu 18, 17, 19. Yêsu đọc bản tuyên ngôn. Kâo rai kiăng bi ngê phung arăng tŭ juă, kâo rai anai kiăng bi mtlaih phung arăng mơ̆ng sang war mnă, phung bum plă dưi ƀuh, lĕ phung win dưi pap. Ƀiădah drei đăm suaih ôh, lĕ Yêsu cũng đọc bản tuyên ngôn. Yêsu cũng là đọc bản tuyên ngôn. Ñu đọc yom thưr. Snăn. Ñu anŭn yơh sĕ či quốc gia nào có Chúa, ñu hmâo Ơi Adai, arăng dưi mpŭ mơ̆n. Mpŭ kơ kơnuk kơna anŭn. Tui či điều 68 là hiến chương anŭn. Kơ tui ih ƀuh, tui ih ƀuh hơnai lĕ, mơ̆ng lŏn ala anai lĕ, tui ih ƀuh hơnai anŭn, dŭm pluh rơbâo čar ƀu kiăng Ơi Adai hơnai. Đa mơ̆ mơ̆n anŭn sĕ či ñu hmâo arăng pia čar ñu hmâo tổng thống ñu kăn kiăng Ơi Adai mơ̆n. Sĕ či čar Iran anai, čar nô Nga anai ñu hmâo jum phung đaŏ ôh, sĕ či Trung Quốc anai ñu hmâo jum. Sĕ či phung Hồng Kông anai ñu mpŭ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ñu tơlơi ngê, tơlơi ngê tui či ih. Tơlơi Hàn Quốc lĕ rất nhiều lĕ. Mơsĕ či nước Anh anai, nước nô Tây Ban Nha anai, nước nô New Zealand anai. Ñu hmâo Ơi Adai, ñu mpŭ Ơi Adai arăng tôn trọng săp rŏm phung kơ phung đaŏ. Phung đaŏ mpŭ kơ, mpŭ kơnuk kơna, kơnuk kơna mpŭ kơ phung đaŏ. Jing dơ̆ng mpŭ ƀiădah hlơi pô ngă soh, jing dơ̆ng kơnuk kơna pô anŭn soh. Anŭn, mơnuih anŭn ñu soh. Đó là quyền, tức là quyền của con người được sống ở trong cái xã hội. Lĕ kơđeh lĕ mơngăt, ta ka jing hiam mơngăt ôh, ta jing kơđeh, kơđeh dŏ mơngăt, arăng vẫn tôn trọng. Anŭn. Tơdah pơ cộng sản ñu mpŭ mơ̆ yơh, tui yang min. Cộng sản. Hă? Việt Nam lĕ. Ñu mpŭ mơ̆ hă? Cộng sản anai snei, kâo yơh lĕ đi cộng sản anai nao mơ̆ hlơi Y Kain, hlơi Y Abel. Cộng sản ñu nao mơsĕ či phung cộng sản ñu mơsĕ Abel, mơsĕ Y Kain. Ñu hmâo Ơi Adai ôh. Ñu thâo ñu pô, ñu hmâo mpŭ Ơi Adai. Hă? Y Kain là không tin cậy Đức Chúa Trời, nhưng Abel là được tin cậy Đức Chúa Trời. Nah. Snăn Ơi Adai ñu kiăng kơ myơr kơ Ơi Adai, Ơi Adai ngă kơ ñu, ñu hil, ñu nač. Ñu nač, ñu pơdjai hĭ Y, nô Y Abel kơ. Snăn anai cộng sản lĕ. Ñu kiăng kơ Ơi Adai pơơč mơi kơ ñu, Ơi Adai pơơč mơi kơ ñu, ƀiădah Ơi Adai pơơč mơi phung đaŏ, ñu hil kơ phung đaŏ. Ñu ngă phung đaŏ kiăng Ơi Adai, ƀiădah Ơi Adai hmâo pơơč mơi kơ ñu, sang rai. Tui kơ ƀuh anai yơh. Yơh, tui ih lĕ Kain tui kơ Abel anŭn, ayŏng adơi, tui kơ ƀuh dua ayŏng adơi pơyơr gơnam soh anai yơh. Yua ñu mă, Ơi Adai mă, dram gơnam adơi ñu, ayŏng Ơi Adai ƀu mă ôh, yua hơget lĕ. Tui ih ƀuh tơlơi anai. Kơ yua anai, kơ yua Y Kain, ñu hmâo không tin cậy Đức Chúa Trời, ñu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ñu đaŏ kơ Ơi Adai pô ƀuăn ôh. Y Abel lĕ, ñu pô kơ Ơi Adai, ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu thâo Ơi Adai sĭt. Ƀing Y Kain lĕ, ñu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, ñu myơr kơ Ơi Adai lĕ, myơr boh, myơr boh, Ơi Adai pơčăp ñu anŭn. Ƀiădah ñu ƀu djơ̆ phung đaŏ ôh. Pơ anai cộng sản anai, sao nó bình tất là nhà cái không phải là từ Việt Nam cộng sản, Bắc Kinh cộng sản thì từ nó Trung Quốc cộng sản mà ñu myơr Ơi Adai sĭt Ơi Adai thâo tŭ lĕ ñu. Ñu hmâo mơ̆ Ơi Adai ôh. Nah. Drơi anai mơsĕ mơ̆n, drơi anai lu tơlơi phung đaŏ iâu Ơi Adai, Ơi Adai. Ƀiădah ta hmâo mơ̆ myơr nao klă tơ anăp Ơi Adai ôh. Ta mă prăk myơr ta sĕ ƀuh lu ta phung mă pơčar ta lah. Ta mă prăk anŭn, mơ̆ brơi kơ anŭn tơlơi bruă, tơlơi mrŏm mrang jăk ôh, ƀu mơ̆ tru phung kơ anăp yơh. Ta mă prăk anŭn brơi tru phung čăk, phung ƀai lĕ ngă phung đaŏ dơ̆ng. Ơi Adai srăng tăm pah. Tui si tơlơi blŭ lĕ Yêrêmi chương 17 câu 5. Hlơi pô kơnang kơ mơnuih Ơi Adai srăng tăm pah. Yua dah ai tiê ñu klah đuaĭ laih mơ̆ng Yêhôwa. Ƀuh yơh. Lŏn anai hĭn drơi pê lăm, giữa con người với con người hĭn jih jang ană Đêga ta, ta khăp sa ai, ta khăp kơ mơnuih sa ai. Tui si tơlơi mơñum đăp ta čơ 146 anŭn. Đăm kơnang kơ mơnuih ôh. Brơi đăm kơnang kơ pơtao. Tơña ƀuh tơ̆ng. Kơ tui ta đuaĭ anai, ta đuaĭ kơ anŏ, anăk Đêga, anăk Čơreh Bê ta, hă lĕ ta đuaĭ yua kơ arăng tơjuă, yua kơ Yuan klin. Anai ayŏng mĭn. Kâo tui kâo ƀuh kâo lĕ, ta lĕ ta lĕ čang khăp abih bang yơh ta. Tơm arăng tơčăm tơbiăng tơkrư̆ anŭn. Jing hlơi tơčăm tơbiăng ta tui ta lŏn ala ta, ta tui đuaĭ hrup anai. Cộng sản yơh kâo tui ƀuh. Pơ lĕ tui tơlơi ayŏng lĕ ta čang khăp abih bang, ta khăp abih bang yơh, ta khăp lĕ ta đuaĭ ñu tui sem dŏm anŭn. Anai ayŏng mĭn ayŏng blang kơ anŭn. Tui sem yơh ta dŏ pơ Thái tơ mă mơ̆ tơ mčot mčao čar arăng mơ̆ anŭn dah. Yơh lah, anai lah, tơlơi Aê Diê blŭ, kâo blŭ lĕ kơ anai, tơlơi Aê Diê pơhiăp. Brơi ih khăp hơdăng tơdruă ih, mơsĕ Aê Diê khăp lĕ ih lăm Krist. Anŭn wơ̆t mơnuih jhat ƀai drơi khăp, abih bang drơi khăp yơh mơnuih. Ƀiă lĕ mơnuih pô jhat ƀai. Drơi Aê Diê lĕ ñu brơi, brơi drơi khăp mơ̆n. Ƀiă lĕ drơi čang, si ngă, ñu čang kơ djăp tăp hơdôm anŭn. Brơi drơi kơnang kơ Aê Diê. Drơi đaŏ kơ Aê Diê sĭt nik. Hăng tơlơi sĭt nik Aê Diê srăng glaĭ glaĭ kơ anai. Si anai ñu laĭ lah. Iâu wai laĭ bĕ kơ kâo, kâo srăng laĭ glaĭ kơ ih, mơnơ̆ng prŏng lah gơ̆m mơnơ̆ng prŏng. Aê Diê anai, ală Khua Yang lăng phung ƀai nô kơ ngă ñu kơ hmư̆ tơ ñu iâu laĭ. Ƀô̆ mơta Khua Yang pơjing phung jhat. Ƀiă lah phung đaŏ drơi ka ngă djơ̆ ôh. Ka djơ̆ nao hơdră lĕ anŭn. Thâo lĕ ñu čê cộng sản anai ƀơi lŏn tơnah Aê Diê srăng bị hủy diệt. Tất cả là thế giới này Đức Chúa Trời phải hủy diệt. Nhưng mà chúng ta là nếu chúng ta tin Chúa, sự thật là đủ được tiêu chuẩn là chúng ta Đức Chúa Trời phải chấp nhận. Lĕ mơ̆ng anŭn sa čô trôm hră nô dua tơlơi yơh lĕ anŭn. Dua tơlơi yơh lĕ, kơđai kơjuh lĕ tŭk pă. Tơdah ƀôn sang kơ duah ƀô̆ mơta kâo, kơhma̱l kơ soh, lĕ iâu laĭ. Mơ̆ng kơ srăng hmư̆ asăp ñu, pơhlao tơlơi ruă ñu, pơhlao lŏn čar ñu. Aê Diê srăng brơi kơ drơi pơtao. Ñu srăng brơi lah. Ih akâo kơ mơnuih, mơnuih mơ̆ dưi ôh. Ih akâo kơ Aê Diê, phải ăn năn hối cải, phải bỏ là cái những gì tội lỗi trong lòng. Bơni ih lu ayŏng, anai abih mông lĕ hă? 20 mơnit leh, 16 mơnit. Kơ anai kâo blŭ lĕ soh lĕ ih pap brơi hă.